Nummar 5, Poul G. Olsen. Nummar 23, Leif Mikkelsen. 6. Vit skulu lukka til í umferðini hjá B68. Her er Vit skulu siga frá.